Ассаламу Ӏалайкум, маршалла ду шуьга, бусулба вежарий, йижарий. ЛадогӀалаш, Салихь кӀант Абу Хьузайфа Ӏамра хӀоттийна долчу «Матто беш болу бохамаш» аьлла долчу жайна рогӀерчу декъе. ГӀийбат дар сийсазалла. Абу ХӀурайрат, Дела реза хуьлийла цунна, дийцина, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира аьлла: «ХӀора бусулба стаг шена хьарам долуш ву бусулба стеган цӀий а, цуьнан даьхний а, цуьнан сий а». Хьадис дийцина Муслима. Малик кӀант Анас, Дела реза хуьлийла цунна, дийцина, Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира аьлла: «Со стигала хьалаваьккхинчу буьйсанна со тӀекхечира цӀеста маӀарш йолуш болчу нахана. Шайн яххьаш, шайн накхош цоьстуш бара уьш. Ас хаьттира: „ХӀорш муьлш бу, хӀай Жабраил?“ Цо элира: „ХӀорш нахана тӀехь гӀийбат деш, церан сий дойуш хилларш бу-кх“, – аьлла». Хьадис дийцина Абу Давуда. Джабир кӀант Сулайма элира: «Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, волчу веара со, ас цуьнга дийхира: „Цхьа дика хӀума хьехахьа суна, АллахӀа и бахьана долуш суна пайда бийр болуш“. Цо элира соьга тӀаккха: „Дикачу балхах хӀумма кӀеззиг ма хетийла хьуна, хи молуш йолчу метте хьайн ведар чуьра хи доттар а, хьайн вешина вела къежна хьо дуьхьал кхетар а, цо хьайна букъ тоьхча, хьо цунна тӀаьхьаш ца лер а“». Хьадис дийцина Тирмизис. Барраъ, Дела реза хуьлийла цунна, дийцина, Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, тхуна хьехам бира, цӀахь Ӏаш болчу зударшна хезар болуш. Цо элира: «ХӀай маттаца ийман диллинарш, амма шайн дегнашка ийман кхаьчна доцурш! Бусулба нахана тӀехь гӀийбат ма делаш, церан сакхташ хаа ма гӀерталаш. АллахӀ хьожур ву шуна шен вешин сакхт хаа гӀерташ волчун сакхте. Цуьнан сакхт бахьана долуш АллахӀа юьхьӀаьржа а хӀоттор ву шуна иза, шен чохь Ӏаш и валахь а». Хьадис дийцина Хьайсамис. БӀаьрг эшарца хилла, я куьг эшарца хилла, гойтар иза гӀийбатах лерина ду. Оцу гӀийбат дар санна некъаш лерина ду-кх. ГӀийбат ца дар дуьхьа Ӏад Ӏар бу вай, аьлла-кх цхьадолчу хӀуманна. Оцу цхьа саг хьахийча. Шен муха а, муьлхха дашца а хайту-кх цо, ша цунна реза воцийла, хӀунда иза дика вац иза, бакъахьара вац иза, нийса вац иза бохуш долуш долу хӀума дац, вон саг ву а бохуш дерг хайтар дуьхьа цо ца дийццал бен дарба дац вайна. Иза ца вийча витарг ву вай иза. ГӀийбат ца деш витар ду вай, бохуш хилий цхьа муьлхха а агӀор а алара, иза дика лерина дац. Сулайман ат-Таймийю, Дала къинхетам бойла цунах, бохучу Ӏелам стага дийцина, Делан элчан, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, заманахь ансарех йолу ши зуда багахь марха а долуш, нахана тӀехь гӀийбат дан охьахиъна хиллера. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, волчу цхьа стаг веара тӀаккха, марха кхобуш йолу и ши зуда хьогаллина яла герга яхна аьлла. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, вист ца хуьлуш, цунах дӀавирзира. Цул тӀаьхьа делкъехь юха а веара иза: «ХӀай Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, и шиъ елла хьуна, я яларчу яхна хьуна», – аьлла. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, и шиъ ша волчу схьаялае элира. ТӀаккха цара и шиъ схьаялийра. Хьалха кад биллина, цаьршиннах цхьаьнга Ӏеттае элира цо. Кад буьззина ноткъа а, цӀий а Ӏеттийра цо. ШолгӀачуьнга а Ӏеттае элира цо. Кад буьззина ноткъа а, цӀий а Ӏеттийра цо а. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира: «ХӀокху шина зудчо АллахӀа шаьшшинна хьанал динчунца марха а лаьцнера, АллахӀа шаьшшинна хьарам динчунца даста а даьсти. Цхьаьний охьа а хиъна, адамийн жижигаш диъна хӀокхаьршимма», – элира цо. Хьадис дийцина Ахьмада. Ӏабдуллахь кӀант Джабир, Дела реза хуьлийла цунна, дийцина, Делан элчанца, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, новкъахула догӀуш дара шаьш аьлла. Кошахь Ӏазап хьоьгуш волчу шина стеган шина кошана тӀе а вахана, цо элира: «ЛадогӀалаш, доккха хӀума бахьана долуш луш ма дац цаьршинна и Ӏазап. Цаьршиннах цхьаъ нахана тӀехь гӀийбат деш вара, ШолгӀаниг шен хьотӀа гӀуллакхана хьашт кхочушдечу хенахь дика цӀано еш вацара аьлла. Шена тӀе цхьаъ я шиъ тӀеда га даийтира цо, и шиъ каг а дина, хӀора кош барза тӀе дӀадогӀийтира цо. Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира: «Цаьршинна луш долу Ӏазап дайдийр ду-кх, и ши га дакъа ца луш, тӀеда мел лаьтта». ХӀара хьадис дийцина Бухарис. Сага дина долуш долу хӀума, хьуна цо цхьа зулам дина, Ӏедале зулам сацадайта, хьайна кхин а зулам ца дайта, оцу зулам сацор дуьхьа ахь жалоб деш, я шаква деш олуш долу хӀума делахь, нах цунах ларбалайтар дуьхьа, оцунна сий дай гӀерташ цхьа а дагахь ойла а яц хьан. Хьо цунах, хьайна цунах бала хилла дела, зулам хилла дела, нахана ца хилийта гӀерташ, цунна а зулам ца хилийта, иштта а нахана юкъе хьахавар а. ТӀаккха цхьа дикачу агӀор, ахь пайде хьаьвзачу агӀор, иза ца аьлча ца долуш делахь, хӀума дӀадалийта, цуьнга дӀадаккхийта, я цуьнца ницкъ болуш волчуьнга алар делахь, я дега-ненан кӀант дӀахьеваш алар делахь, оцу хӀуманна магийна ду алар. Оцунах къа долуш долу гӀийбат ца ала, иза-м, хьуна пайдехь ду ахь алар, оцуьнга кхин а зулам ца дайта а, сацийта а. Къайса дийцина Ӏасан кӀант Ӏамр, Дела реза хуьлийла цунна, елла Ӏуьллуш йолчу барзана тӀекхечира, цо тӀаккха элира аьлла: «АллахӀ дуй ма буу ас, хӀокху елла Ӏуьллуш йолчу берзан жижиг даар гӀоле ма ду шуна, шайн вешин жижиг даарал а». Хьадис Бухарис дийцина. Ӏабидатус Салманию бохучу Ӏелам стага аьлла: «Марха дохош долчу шина хӀуманах кхоьрийла шу: гӀийбат дарх, пуьташ боттарх». Мунаббих кӀант Вахба, Дала къинхетам бойла цунах, дийцина, Зулкъарнайна, Делера салам хуьлийла цунна, цхьана къоме хаьттина хиллера аьлла: «Шу цхьабарт болуш нийса некъа тӀехь хилар бахьана хӀун ду?» аьлла. Цара жоп делла хилла: «Вовшийн Ӏеха а ца деш, вовшашна тӀехь гӀийбаташ а ца деш долчу тайпанах ду-кх тхо». «Куллу бани Адама хаттаун, ва хайрул хаттаин ат-таввабун», аьлла, Элчано, Делера салам хуьлийла цунна. Массо а адам галдолуш ду шуна, гӀалатло йолуш ду шуна. Уггар дика гӀалат волуш верг муьлхха ву? Ша дина долчу гӀалаталш тоба деш берш, уьш дика гӀалат болуш берш бу шуна аьлла. Ахь оцу сагана тӀе хьуна хайна долуш долу сакхт, шен сама а ваьлла, тоба а дина, Дала цунна гечдина дӀадихкина хила там бу, а хьо и цӀе кхин дийцаш хила там бу. Цундела сагана тӀе хӀума ала мегар дац. КаӀба, Дела реза хуьлийла цунна, аьлла: «ГӀийбат даро дика Ӏамал йохайо». Къатада, Дела реза хуьлийла цунна, аьлла: «Тхуна дийцина кош Ӏазап кхаа декъех лаьтташ ду», аьлла. Царех цхьа дакъа гӀийбат дар бахьана долуш, шолгӀа дакъа хьотӀа гӀуллакх кхочушдечу хенахь дика цӀано ца яр бахьана долуш, кхоалгӀаниг мотт эладита лелор бахьана долуш ду аьлла. Сабихь кӀант РабиӀас дийцина, Хьасана, Дела реза хуьлийла цунна, олуш хезира шена аьлла: «АллахӀ дуй ма буу ас, гӀийбат даро стеган дин талха ма до, цуьнан дегӀ хӀаллакдеш долчу лазарал чехка». Сагана хӀума олуш волуш волу сага, ша цул дикох хеташ бен олуш дац цо цхьа а олуш дерг. Ткъа вайга Элчано, Делера салам хуьлийла цунна, цхьа хьадис доху: «Мискъал зарратал шен даг тӀехь куралла хилла волуш волу саг ялсамане гӀург вац шуна». Ялсамане гӀург вац бохуш дерг хӀун ду, азам цо бусулба дин лелор ду цо, ламаз, марха хир ду цунна, воьтташехь гӀург вац бохург ду цо, жоьжахати чу шен бекхам токхур бу цунна, Дала цунна геч ца дахь цунна. А дика хетар, тӀаккха куралла бохуш дерг хӀун ду, ша цхьанне дика хетар ду. Хьо дика ма хета хьуна боху. Муьлхха сага цхьа уровень йолуш ма вуй хьоьца, ахь хьуна дагахь верг. Масала, Ӏелам саг велахь, соьга доцуш долу Ӏилма долуш ву аса, суна ца делла долуш долу Дала Ӏилма делла ву, сол дикох хир ву-кх аса, кхин вацахь аьлла, хета боху. Масала, хьо Ӏелам саг волуш, аса Ӏилма доцуш велахь, ас дичи а къа дуйла ховш дина хир ду, цо ца ховш дина хир ду-кх динехь къа, тӀаккха сол гӀолехь хила там бу-кх аса аьлла хета боху. Хьо жима волуш аса воккха велахь, суна чал хьалха Дела вевзина ву-кх аса, цундела сол гӀолехь хир ву-кх аса аьлла хета боху. Хьо воккха а волуш аса жима велахь, ас дина долу къинош даккхийвина вац-кх хӀинца а, цундела сол гӀолехь ву-кх аса аьлла хета боху. Ибн Ӏаббас, Дела реза хуьлийла цунна, аьлла: «Хьайн накъост сакхташ хьахо хьайна дагадеача, хьайн сакхташ дагадаийталахь». дийцина Ахьмада. Асам кӀант Язида дийцина, Абу ХӀурайрат, Дела реза хуьлийла цунна, олуш хезира шена аьлла: «Шух цхьанна шен вешин бӀаьргехь йолу нех го, амма шен бӀаьргехь долу дитт ца го», дийцина Ахьмада. Ӏусман кӀант Хьафсас дийцина, ХаттӀаб кӀант Ӏумар, Дела реза хуьлийла цунна, алара аьлла: «Шайн догӀмаш нах хьехабарца кӀад ма делаш, и бала бу шуна, АллахӀ хьехавелаш, и къинхетам бу шуна», дийцина Ахьмада. Кхечу дийцарехь деана, Ӏумар, Дела реза хуьлийла цунна, элира аьлла: «АллахӀ хьехавойла аша, и дарба ду шуна, нах хьехабарх ларлолаш, и цамгар ю шуна». Халид кӀант Ӏимрана дийцина, Хьасан, Дела реза хуьлийла цунна, олуш вара аьлла: «ХӀай Адам бер, хьайн ийман кхоччуш бакъдийр ма дац ахь, хьайгахь долу сакхт ца гуш, ахь нехан сакхташ лехар дитталц. Хьайн дегӀехь долу сакхт дӀадаккха хьо волаваллалц. Ахь и болх бан тӀелаьцча, хьайн дегӀана тӀеверзар ву хьо, АллахӀан дукха безнарш, шайн догӀмаш нисдеш, къахьоьгуш берш бу хьуна». Веза-Сийлахьчу Дала боху: «ХӀай ийман диллинарш, шу ларло дукхахболчу дегабаамех. Баккъала а шуна моьттуш долчух цхьадерг къилхь ду шуна. Нехан сакхташ лехарна тӀаьхьа ма довла шу, цхьадерш вукхарна тӀаьхьаш луьйш ма хила шу. Шайн веллачу вешин жижиг даа луур дарий шуна? Ма дезалур дацара шуна и. АллахӀах кхера шу. Баккъала а АллахӀ дохковаьллачун тоба къобалдеш ву, къинхетам беш ву». Сурат Ал-Хьужурат, 12-гӀа аят. Веза-Сийлахьчу Дала боху: «АллахӀ дезаш вац вон хабарш даржадар, цхьамма шена зулам динчо бен. Шена дина зулам и зулам динарг вийца магадо цунна. АллахӀ хезаш, хууш ву». Сурат Ан-Ниса, 148-гӀа аят. Ӏабдуллах кӀант Джабир, Дела реза хуьлийла цаьршинна, дийцина, шаьш пайхамарца, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, цхьаьна долуш, яхкаеллачу хӀуманна хьожа елира. ТӀаккха Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира: «ХӀара хӀун хьожа ю хаьий шуна? Бусулба нахана тӀехь гӀийбат деш болчу нехан хьожа ю-кх хӀара», дийцина Ибн Хьажар. ШуӀайб кӀант Ӏамр дийцина, шен дас шен дегара дийцира аьлла. Делан Элчанна, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, гергахь цхьа къонах хьахийра, шена кхечо ца яийча хӀума яа гӀора а дац цуьнгахь, шен хӀума кхечо дӀа ца яьхьча, дӀаяхьа гӀора а дац цуьнгахь аьлла. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира: «Аша цунна тӀехь гӀийбат ди». Цара элира: «ХӀай Делан Элча, баккъала а цуьнгахь долу хьал ма ду оха хьахийнарг». Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира: «Ахь хьайн ваша цуьнгахь долчу хьолаца хьахор къа хиларехь кхачаме ду хьуна», аьлла. Абу ХӀурайрат, Дела реза хуьлийла цунна, дийцина, Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира аьлла: «Дуьнен чохь шен вешин жижиг диъначунна къематдийнахь цунна хьалха дуьллур ду иза. Ахь хьо дийна волуш даарх терра, хӀинца хьо велла волуш даа эр ду цуьнга. Цо шен юьхь хебош, мохь хьоькхуш дуур ду иза». Хьадис дийцина Ибн Хьажар. Вежарий, йижарий, аша ладуьйгӀира Салихь кӀант Абу Хьузайфа Ӏамр хӀоттийна долчу «Матто беш болу бохамаш» аьлла долчу жайна рогӀерчу декъе. ДӀадешнарг вара шун ваша Тумчаев Адам. Веза-Сийлахьчу АллахӀа лардойла-кх вай, хууш а, ца хууш а, вовшашна гӀийбат дарх. ЛадогӀарна Дела реза хила шуна. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.